ཨི་ཊ་ལི། ཨི་ཊ་ལི། ཨ་ལེ། ད་ཡིན་ན་ཨོ་ཊོ་ནང་ཚོར་བ་ག་འདྲ་འདུག་ད། What do you mean? What do you feel in these three wheelers? Amazing, amazing feelings. ཚོར་བ་སྐྱིད་པོ་ཞེ་དྲག་འདུག་ཟེར་ད། ཁོ་གནམ་གཤིས་ཡག་པོ་བྱས། So very good weather and also very greenness everywhere. And very good people. Yeah, exactly. ད་དེ་ས་ཆ་སྔོ་ཏིང་ཏིང་ལྗང་ཏིང་ཏིང་ཡག་པོ་འདུག་བ་ལ་ཡིན་པ། ཡག་པོ་འདུག་ཨ་ནི་མི་ཡག་པོ་དེ་ཚོ་མཉམ་དུ་འགྲོ་ཡ་སྐྱིད་པོ་ཡོད་ཟེར། ཨ་ལས་དངོས་གནས་ཕེབས་ཆོག་རེད། བསམ་བློ་དཔེ་ཡག་པོ་རེད་ད། It's a good mind, good, I mean, the kind of like, Good mentality. Yeah, mentality. Good shape. Thank you, thank you.